Tutaj mam 6 pudełek po podkładkach gamingowych i te 6 podkładek spędziło ze mną ostatni dosyć intensywny tydzień. Mamy tutaj propozycje od marek gamingowych, a przede wszystkim są to bestsellery w sklepie XCOM. I tak, rozgrywka na biurku była pewną częścią testu, ale to dzisiaj rzeczywiście sprawdzimy te podkładki pod kątem dosyć ekstremalnym i zobaczymy, jak wiele wytrzymają. A wy dajcie znać w komentarzu, jaką inną rzecz powinniśmy ekstremalnie przetestować. Czekamy na propozycje. Ta sterta podkładek czeka na działanie, ale najpierw może skupmy się na tym, co tak naprawdę na biurku przede mną się znajduje. Najtańsza podkładka to nasz rodzimy XCOM Gamer Pro Medium Mousepad, który kosztuje w rozmiarze 320×270 mm 34,99. Jest to klasyczna materiałowa czarna podkładka z niewielkim logo w prawym dolnym rogu. Grubość 3 mm, najważniejsze, że jest obszycie, więc jej potencjalna wytrzymałość będzie zwiększona. Na moment nagrania tego filmu 4,8 gwiazdki i 1891 opinii użytkowników. Nieznacznie droższy jest DM-Pad L od Dream Machines. Za 39,90 dostajemy jednak znacznie większą powierzchnię. To już 450×400 mm o tej samej znanej już grubości 3 mm. Czarna tkanina jest, logo w prawym dolnym rogu jest, obszycie również, całe szczęście. Wniosek: więcej centymetrów kwadratowych za nieznacznie wyższą kwotę, a ocena 4,9 gwiazdki spośród 286 opinii. Nieźle. Kolejne pudełko czarno-zielone i zwiastuje Razera. Nazwa Gigantus V2M, jednak za 49 zł wcale on taki gigantyczny nie jest. 360×275 mm, no i grubość 3 mm. Sprasowana tkanina, ale pod spodem ta pianka taka dosyć przyjemna, natomiast to, co z automatu uderzyło mnie, to brak jakiegokolwiek obszycia, no i dosyć brzydkie wycięcia oraz delikatna wada. Mimo wszystko w sklepie ocena 4,80, chociaż jako następca V1 jeszcze nie jest aż tak popularny. Identyczną ocenę wśród użytkowników zyskał QCK od SteelSeries, który kosztuje tyle samo co Razer, a wielkościowo jest identyczny jak Gamer, czyli 320×270 mm. Logo przesunięto tutaj w lewy dolny róg. Jest to podkładka najcieńsza ze wszystkich, 2 mm, no i znowu bez obszycia, więc o rozwarstwienie łatwiej, ale jest lepiej wycięta. Z drugiej strony, no QCK na przykład w większych rozmiarach bardzo często ląduje na biurkach e-sportowców albo osób aspirujących do tego tytułu, więc coś w tej podkładce musi być. Pewnym paradoksem jest to, że różne marki interpretują rozmiary też różnie. Taki Silver Monkey L z grafiką miasta to niby podkładka duża, a ostatecznie nawet bardziej niż duża. Za 59,99 otrzymujemy produkt 800×300 mm, więc i klawiatura i myszka się zmieści. Dodatkowo jest to podkładka najgrubsza, 4 mm i nie każdemu taka poduszka będzie odpowiadać. Obszycie i ten kultowy wzór dywanu z przedszkola albo wykładziny u kolegi, no brakuje tutaj tylko jakiegoś Hot Wheelsa. Ocena 5,0 z 387 opinii. Wydaje mi się, że ta wielkość i grafika robią tutaj największe wrażenie i to się docenia. Ostatecznie uznałem, że ten test nie może odbyć się bez jeszcze jednego mainstreamowego producenta, czyli Corsera. Do MM300 mam sentyment, bo w rozmiarze XL miałem go u siebie długi czas na biurku. Jest to podkładka z ciekawym wzorem, moim zdaniem najprzyjemniejszą tkaniną, no i ostatecznie samo obszycie też się pojawia. 3 mm grubości i 360×300 jeżeli chodzi o powierzchnię. Niestety jest to podkładka najdroższa ze wszystkich, aż 75 zł. Czy warto? Czy wytrzyma? Za chwilkę się przekonamy. Podkładki poznaliście, a ja od razu mówię, że zaliczyły one pewien istotny test, mianowicie 30 minut w pralce na 30 stopni, czyli taka wartość, w której standardowo piorę swoje różnego rodzaju maty. I one po takim tygodniowym użytkowaniu wyglądają jak praktycznie nowe, Factory New albo Minimal Wear. Z tego co zauważyłem, Razer delikatnie rozwarstwił się na krawędzi, no a na Gamerze pojawiły się takie szczątkowe uszczerbki na logo, ale całościowo te podkładki poradziły sobie z takim tygodniowym użytkowaniem, no i pralką naprawdę bardzo dobrze. Nie czuję żadnych uszczerbków na powierzchni, no i warto wspomnieć, że Corsair, czyli ta podkładka, która jest najgładsza i której najbardziej się obawiałem pod kątem prania, ona też zachowuje się praktycznie tak samo, jakby była nowa. Dlatego wydaje mi się, że pora przestać się szczypać i zacznijmy te podkładki torturować. Zacznijmy może od tego, że każda z tych podkładek może trafić na absolutnie najgorsze ślizgacze, jakie są dostępne w myszce, czyli pilniczek do paznokci. 15 sekund na każdej powierzchni, ostre tarcie i zobaczymy, która z tych podkładek zniesie to najlepiej. Najpierw Gamer, 3, 4, start. O, tutaj materiał szybko. Dream Machines, 3, 4. W Gamerze i w Dream Machines wygląda to praktycznie tak samo. Ta struktura po tarciu jest do złudzenia podobna. Przyszła pora na Razera. Mam wrażenie, że Razer poradził sobie z tym troszkę lepiej. SteelSeries. Dosłownie identycznie jak w Razerze. Pora podriftować na ulicy. No i na koniec Corsair.
Jakkolwiek źle to nie zabrzmi, tarcie było ostre. Jednocześnie w całej tej konkurencji miałem pewnego faworyta, mianowicie podkładka Corsara miała najbardziej gęstą, zbitą, gładką strukturę i rzeczywiście to ta podkładka poradziła sobie z samym pilnikiem najlepiej. W miejscu, które było pocierane, nie ma intensywnego, ale delikatne zmachacenie, które nie jest też pod palcami aż tak mocno wyczuwalne. Na drugim miejscu podkładka Silver Monkey, która też poradziła sobie z tą konkurencją naprawdę przyzwoicie. Tam zmachacenie jest umiarkowane. Ex aequo na trzecim miejscu mieściłbym Razera, Gamera i Dream Machines, ponieważ na tych podkładkach różnice są praktycznie niedostrzegalne, jeżeli chodzi o intensywność przetarcia. Mam wrażenie, że każda jedna zmachaciła się w identyczny sposób. No a na ostatnim miejscu SteelSeries, który poradził sobie z tym najgorzej. Tam zmachacenie jest największe i mam też przeczucie, że niejako grubość podkładki na ten efekt wpłynęła. W każdym razie przetarcie i Corsair 1-0. Brak ślizgaczy w myszce, pazury naszego kota, czy też szorstkie powierzchnie naszego kubeczka od Yerby mamy wytestowane, ale w tym momencie powinniśmy zająć się inną istotną sytuacją, mianowicie mama woła nas na obiad. Wołam cię na obiad! I mówisz, że zaraz będą schabowe, ale do tych schabowych wypadałoby pokroić ogórka. Tymczasem my mamy mecz, więc nie pozostaje nam nic innego, jak pokroić tego ogórka przy stanowisku. No i niestety nie mamy deski, ale mamy podkładkę. No to co? Po 3 plasterki? Ale poszło. Teraz test. Nie za dobrze to wygląda, ale ogórek dobry. Czuć aromat drewna. Ogóra z prawdziwego gamera. 1, 2 i 3. Tutaj też bez szans. Teraz Razer. Piękne cięcia. Silver Monkey. W końcu coś na niej widać. Dream Machines. I 1, i 2, i 3. Ej, tutaj jest nieźle. No i zwycięzca poprzedniej kategorii, czyli Corsair. 2 cięcia zrobiłem w tym samym miejscu, ale one tutaj znowu są wyczuwalne. Po drugiej konkurencji przyjrzałem się wszystkim podkładkom dokładniej i mam wrażenie, że test obiadowy, czytaj test ogóra, najlepiej zaliczyła podkładka od Dream Machines. Rzeczywiście tutaj te nacięcia są najmniej inwazyjne, najmniej intensywne i podejrzewam, że wynika to po prostu z dobrego zgrzania materiału z samą gumą, która znajduje się pod spodem. Na drugim miejscu podkładka Corsara, gdzie te cięcia są bardziej wyczuwalne pod palcem, dalej Silver Monkey, no i na końcu ex aequo Gamer i SteelSeries. Jeżeli myśleliście, że to koniec, to was uspokajam, ponieważ tutaj mam szklankę coli, a ona lubi nam się czasem wylać. Ale najpierw trochę chipsów. O tak. A te dziady są serio ostre, tak swoją drogą. Teraz trochę coli. Wow, strasznie śmierdzi, ale przy okazji rozlania coli zauważyłem, które podkładki chłoną tą wilgoć najmocniej. Silver Monkey praktycznie nic. SteelSeries świetnie. Gamer, tutaj jak widzicie tą kolę też byłbym w stanie zebrać papierem. Corsair bardzo dobrze. Dream Machines nawet w miejscu, które jest przetarte, wilgoć trzyma. No a na Razerze kola już jest w całości w środku. No i teraz pojawia się kluczowe pytanie. Jakie sosiwo, wariacie? I no pysznie to wygląda. Zapach? On jest dokładnie taki, jaki możecie sobie wyobrazić, a że jest 2 w nocy, to ja te podkładki zostawię. Niech sobie poczekają do rana, a jutro zamiast do pralki trafią do zmywarki i zobaczymy, jak z takim intensywnym praniem, myciem sobie poradzą. Dzień dobry, mamy następny dzień. Czy zapach w pomieszczeniu się zmienił od tych musztard i keczupów? Niekoniecznie. Natomiast zauważyłem dosyć ciekawe wnioski, którymi też warto się podzielić. Nie no. Rozchodzi się o to, że kola, którą rozlałem, na niektórych podkładkach wciąż unosi się na powierzchni i nie została wchłonięta w strukturę materiału. Silver Monkey wchłonięte, SteelSeries wchłonięte, Razer wchłonięte, ale teraz Gamer ciągle się trzyma, Dream Machines ciągle się trzyma i słuchajcie, Corsair bardzo dobrze utrzymał calutką ciecz. Tylko zapytacie teraz, co to zmienia? No bo przecież kiedy rozlejemy coś na biurko, staramy się maksymalnie szybko usunąć tą ciecz. Owszem, natomiast z jednej strony to oznacza, że sama struktura materiału jest znacznie gęstsza i lepiej radzi sobie nawet z takim chwilowym zachlapaniem, a poza tym, gdyby zdarzył się wypadek, gdzie dajmy na to nasz kot, którego już tutaj kilkukrotnie przytaczam, wpadnie na biurko nocą, zostawiliśmy tam szklankę picia, no to ta podkładka wytrzyma i na pewno nie wsiąknie zbyt dużej ilości cieczy, zbyt dużej ilości cukru, czy jakichś słodzików, czy barwników, czy innych rzeczy znajdujących się w danym napoju, które później negatywnie mogłyby wpłynąć czy to na kolorystykę, czy też na przykład na późniejsze użytkowanie, no bo takie zabrudzenia trudniej jest usunąć gąbeczką, ale może uda się to zrobić zmywarką, no bo właśnie teraz przechodzimy do zmywarki. Zmywarki, która jest taką dosyć hardkorową opcją, jeżeli mówimy o praniu podkładek i zobaczymy, jak one sobie z tym poradzą, a poza tym jak sama zmywarka dopierze to wszystko, co znajduje się na biurku. Podejrzewam, że i tak trzeba będzie później użyć delikatnie jeszcze pralki i odwirować całość. Podkładki już w zmywarce i ruszamy.
Za nami zmywarka, pralka, wirowanie, suszenie i co ważne, mimo gorącej wody w zmywarce, żadna z tych podkładek nie rozwarstwiła się od środka, a kiedyś miałem taką sytuację, że na jednej podkładce ten materiał po prostu na środku, na powierzchni zaczął się odklejać od pianki. Tutaj wszystko jest w porządku, co nie zmienia faktu, że liderem w zestawieniu pozostaje MM300. Podkładka najdroższa, ale także podkładka z powierzchnią, która mimo tarcia, mimo krojenia zachowała ją w najlepszej kondycji, chociaż na szarościach w przetartym miejscu pojawiły się delikatne przebarwienia, ale generalnie ta podkładka naprawdę pozostaje w świetnej kondycji. Na miejscu drugim Dream Machines, na trzecim Silver Monkey, która troszkę bardziej się zmachaciła, ale nawet jeżeli wchłonęła wilgoć podczas nocy, no to nie ma na tych jasnych elementach żadnych większych plamek, no chyba że tam, gdzie całość była trochę mocniej przetarta, bo rzeczywiście tam w strukturę materiału brud mógł wejść. Podkładka gamera po tych intensywnych działaniach zaliczyła degradację, zauważalną, natomiast to Razer i QCK moim zdaniem przegrywają w tym temacie. Razer chłonie wszystkie ciecze jak gąbka, dodatkowo na krawędziach zaczął się rozwarstwiać, no i też to zmachacenie nie wygląda za ciekawie. Tą podkładkę w ogóle trudno się suszy. Nawet teraz, kiedy jest już prawie wysuszona, ciągle czuję w niej pewną wilgotność. No a SteelSeries, mam wrażenie, że ta podkładka razem z Razerem jest w ogóle największym przegranym, ale no właśnie, SteelSeries wygląda jakby miał po prostu dosyć. Tutaj też to zmachacenie jest bardzo, bardzo intensywne. No i moim zdaniem jest to podkładka, która w tym momencie nie nadaje się już kompletnie do żadnego użytku, chociaż Razer też wtóruje. Więc to są najwięksi przegrani, największym wygranym jest Corsair, a jeżeli miałbym Wam coś na koniec zasugerować, szukajcie podkładek, które są odporne na wilgoć, odporne na zachlapania, no i przy okazji oprzytych, bo jeżeli na krawędziach pojawia się oprzycie, no to wtedy ta żywotność podkładki znacząco wzrasta. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj, a Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, z jakiej podkładki korzystacie na co dzień, ile Wam już służy, jak się zachowuje. Jestem niezwykle ciekaw, co tam pod Waszymi myszkami spoczywa. No i co? Widzimy się w kolejnych nagraniach, także nie zapomnijcie subskrybować. Na razie, cześć!